Welcome to E-class of St.JOSEPH'S Academy. This video is for class UKG, subject General Knowledge. In our previous video, we studied about water animals. हमने पहली वीडियो में वाटर एनिमल्स के बारे में पढ़ा था. Today in this video we will learn about birds. आज हम इस वीडियो में बर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे. What are birds? बर्ड्स क्या हैं? पक्षी क्या हैं? Birds are only living creatures with feathers. Feathers help birds to fly and keep their body warm and dry. Birds एक केवल ऐसे प्राणी हैं जिनके पंख होते हैं. पंख इनको उड़ने में हेल्प करते हैं और इनकी बॉडी को सूखा और गर्म रखते हैं. So, let's have a view on some of the birds. यहाँ मेरे पास कुछ birds हैं जो मैं आपको दिखाऊंगी. So children speak up with me. This is crane. Crane has long legs and long neck. Crane के पैर भी लंबे होते हैं और गर्दन भी लंबी होती है. This is sparrow. Sparrow is a small bird. Sparrow एक छोटी सी चिड़िया होती है. This is owl. Owl is active at night. Owl रात में एक्टिव हो जाता है. This is swan. Swan is very large bird. Swan एक बड़ी चिड़िया होती है. This is pigeon. Pigeon has long wings and it is strong bird also. Pigeon के wings तो लंबे होते ही हैं, उसके साथ साथ ये strong bird भी है. This is peacock. Peacock is our national bird. Peacock हमारा राष्ट्रीय पक्षी होता है. This is kiwi. Kiwi is flightless bird with long legs and beak. कीवी के पंख नहीं होते हैं, इसके पैर लंबे होते हैं और चोंच भी लंबी होती है. दिस इज बुलबुल. बुलबुल हैज़ अ लॉन्ग टेल. बुलबुल के पूंछ लंबी होती है. दिस इज पेंगुइन. पेंगुइन इज ऑल्सो फ्लाइटलेस सी बर्ड. इसके पंख नहीं होते हैं लेकिन ये समुद्री चिड़िया होती है. दिस इज मैना. मैना इज अ ब्यूटीफुल बर्ड. मैना एक सुंदर सी चिड़िया होती है. दिस इज किंगफिशर. किंगफिशर इज ब्राइटली कलर्ड बर्ड. किंगफिशर एक बहुत सुंदर से कलर वाली चिड़िया होती है. दिस इज क्रो. क्रो इज ब्लैक बर्ड. क्रो एक काला पक्षी होता है. दिस इज वुडपिकर. Woodpecker is colorful and beautiful bird. ये भी एक बहुत सुंदर से कलर का सुंदर है. This is vulture. Vulture is a large bird. Vulture एक बड़ा पक्षी होता है. This is eagle. Eagle has very large hooked beak. Eagle की जो beak चोंच होती है वो hook shape में होती है. This is parrot. पैरट लाइक्स टू ईट चिली. पैरट को चिली खाना बहुत पसंद है. दिस इज डक. डक इज कॉमनली नोन एज वाटरफॉल. वाटरफॉल क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि डक पानी में रहना पसंद करती है, पानी में ज़्यादातर रहती है. दिस इज कुक्कू. कुक्कू इज अ स्मॉल बर्ड एंड इट हैज़ स्मॉल बीक. कुक्कू एक छोटी सी चिड़िया है और इसकी चोंच भी छोटी सी है. दिस इज रॉबिन. रॉबिन इज ऑल्सो नोन एज सॉन्ग बर्ड. दिस इज ऑस्ट्रिच.
Ostrich is large flightless bird. ये एक बड़ा बिना पंखों वाला पक्षी है. Now, dear students, let's revise once again. Crane, crane. Sparrow, sparrow. Owl, owl. Swan, swan. Pigeon, pigeon. Peacock, peacock. Kiwi, kiwi. Bulbul, bulbul. Penguin, penguin. Manna, manna. Kingfisher, kingfisher. Crow, crow. Woodpecker, woodpecker. Vulture, vulture. Eagle, eagle. Parrot, parrot. Duck, duck. Cuckoo, cuckoo. Robin, robin. Ostrich, ostrich. Let's revise some questions related to bird. चलिए कुछ bird से related questions revise करते हैं. Question number 1. Name any 5 birds. Name any 5 birds. Answer: crow, parrot, owl, pigeon and peacock. Crow, parrot, owl, pigeon and peacock. Name any 5 birds. Crow, parrot, owl, pigeon and peacock. Question number 2. Which is our national bird? Which is our national bird? Peacock is our national bird. Answer क्या है? Peacock is our national bird. Which is our national bird? Peacock is our national bird. Question number 3. Which bird lives in water? Which bird lives in water? Answer: swan lives in water. Swan lives in water. Question number 4. Which bird likes to eat chili? Which bird likes to eat chili? Answer: parrot likes to eat chili. Parrot likes to eat chili. Children, I hope it is clear to you now. So, learn these questions till our next video comes. Thanks for watching. Bye bye and take care.